nkuruki, County Commissioner wa Meru Fredrick Ndunga augite kaunti ya Meru iri na ugwati bunene bwa wagi bwa irio bia msaada, ni aria auritie ikundi na antu ba wendi bubwega guciumiria kenda gutethereria kurwana na mpanga ya mpara. Nkuruki Ndunga augite kiri wejani bwa irio bibi agetanagia na asiasa baria aki bakugwata mbaru thirikari. Kungi na kuria ugucwa giti kia mubunge wa ekuru na kiama kia UDA Elizabeth Karambu Kailemia noritie irio kwambiriria kwejanwa macukuru, akiuga akuri na aritwa babaingi bomba gutejaniria cukuru niuntu bwa mpara. Muthuri Muriuki gatutaririe. Kuringana na County Commissioner wa Meru niwe Fred Ndunga, augite kagita gaka nandi kwina kuntu kukwingi ndene ya kaunti ya Meru kwina umo nontu bwa mbura kurega kuura, gitumi nandi antu babaingi ndene ya kaunti ya Meru barumiri ni mpara. Na ukija upande wa chakula, kusema kweli, kuna upungufu wa chakula, hasa hasa katika yale maeneo yanapakana na maeneo kame, kama kule Mtwati, Igembe North, Tigania West, Tigania East, Buuri East. Hizo sehemu ziko na changamoto kwa upande wa chakula, na watu wengi kwa sasa hawana chakula. Serikali imejaribu kadiri iwezavyo kutoa chakula cha msaada mara kwa mara, lakini naweza nikasema ya kwamba hicho chakula kinachotoka ama kinachoelekea mashinani hakitoshi. Untu buria bwonekene kinya uria ugucwa giti kia ubunge mwekuru nwe Karambu Kailemia augite ana babaingi bomba kurema gwita cukuru nontu bwa kwaga irio. Ndi crusade o ana gucoka cukuru na bakara bwega nontu riria mwana akunyira na akari bwega akathoma bwegega. Tu introduce lunch school ringi. Wina amwe inya ana bati irio, kwou wabera kwina irio cukuru, bageta cukuru. Na kuringana na County Commissioner Meru, augite mwankire nandi guti mutaratara thirikari ireka gutigira ati cukuru inya igicokwa, ana bakethirwa bakirire cukuru. Siwezi kusema ya kwamba kuna mikakati ambayo tumeweka ya kutoa chakula kwa mashule. Hatuna mikakati ya aina hiyo, kwa sababu kila mtu inatakikana agharimike, na wazazi pia inatakikana wagharimike. Mahali wazazi hawajiwezi, viongozi wa maeneo hayo wanahitajika kuwasaidia hawa wazazi. Na iromba riawe kiri endi wega. Idadi ya wananchi wahitaji inaendelea kuongezeka. Ndio sababu natoa mwito kwa mashirika ya ufadhili yote yaweze kuungana pamoja na serikali ili tusaidie hawa wananchi ambao wako na matatizo. Na nkuruki akauga juu kimantu jegithiri kagita gaka siasa. Visa vichache vichache ambavyo vimetokea, vitengo vya usalama vimechukua hatua za kutosha. Nakumbuka kule Mikinduri watu wengine walienda wakafunga barabara huko, wakaanza kupigania kwa barabara. Tulishika wote na tukawachukulia hatua wote bila kujali nani ni nani, na huo ndio mwelekeo. Na mi nataka nitoe wito kwa wanasiasa, tafadhali, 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 mnapofanya kampeni zenu, zingatia amani. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.